Gala Setun halo observasaun ba eskola internasionál sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, tanba eskola balu fasilidade la kompletu, mezmu selu karun. Koordenadór Gala, António Tomás Maia, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Timor Post, segunda-feira, loron 10 fulan Marsu, tinan 2025, iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili. Observasaun ne'e sei realiza relasiona ho inan-aman estudante ne'ebé oan eskola iha eskola internasionál balu iha Dili laran, selu karun maibé fasilidade la kompletu. Inan-aman balu preokupa tanba eskola internasionál sira balu sei menus hela fasilidade, no Gala presiza halo observasaun ba eskola internasionál sira iha Timor-Leste, no Gala sei foti medida ba eskola ne'ebé kontra regras. Observasaun ba iha eskola balu, i depois mós hetan complaint ka keixa ruma husi inan-aman sobre kondisaun eskola sira-ne'e, i depois iha mós públiku balu ne'ebé maka hato'o sira-nia, liuhusi média sosiál kona-ba situasaun eskola internasionál sira. Ita admite ida-ne'e katak sin, iha eskola internasionál barak maka ita bele dehan katak sira la oferese kondisaun ida ne'ebé tuir ita-nia padraun mínimu sira. Tanba ida-ne'e maka situasaun sira-ne'e ami komesa halo ona monitorizasaun, observasaun ita halo ita haree, maibé ita presiza monitorizasaun ida ne'ebé mak kompriensivu no empíriku. Hodi haree loos será que loos ka lae sira-nia kondisaun reál ne'e oinsá. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.